Ti kana ni ti ti zaŋ li ti a on KFTV, a film music tagline segment m-bɔŋɔ maa ka ti kana ni ti ti zaŋ din beni general entertainment, social issues, politics n-nyɛ li, our culture and tradition, ɛhɛ kpe ŋɔ ka ti yɛra di yɛltɔɣa whether movies or music ti discussiri li mi tiri a na on kaman how programs or film music tagline din ka ti ku gbubi ŋɔ maa n yɛla m yaa di chaŋ shɛli a yi nyɛla new to this channel teemi ka a subscribe ka dihi bell anytime ka ti yɛn dropiri episodes a yi nyɛla bin yɛn notify so piligu ka a doli ti chaŋ ti ni chani shɛli polo maa ti kam na ni ti ti ʒiri bidibiga sexiest guy a yi nya o a yi mali idea gba a ni tooi niŋ maa ni kala yɛltɔɣa Di so ka a mi o ti yulli ka di ti nyɛ dee nimaani ka a daa nya o ka di niŋ ŋɔ. Ti yɛn yɛla la bidibili so yɛltɔɣa o bela industry maa ni ka di duɣiri bara pam like ti yɛn pun mɛla o music video ti yɛn pun mɛla music video ta but before ka ti zaŋ music video maa ta na ti ni chaŋ ti nya o personal profile and the way forward bee the journey so far about this guy ŋɔ maa a yi guhiri yuli maa jɛriya ŋuni n-nyɛ ED Easy from SSC Empire Sabo nira bidirigu m-bala maa ka o niŋdi rap maa hip hop a lan bɔri ni o zaŋ o sɔŋ a singing yaa bɛ zaa o yɛn nɔba mi fi ka gari chɛ ka ti chaŋ ti n-nyɛ o ni mali shɛli ni o zaŋ ti ti amaraba. Ok ED a yi kana ti yuli for mani n-nyɛ ka a music bee a ni yihiri yili shɛŋa na ka di duɣiri bara pam bee ka a ku tooi wum li ka yɛli ni it's not up to standard. So we are lucky to have you in our studio here on KFTV. Tin ku yɛn pilli shɛm domi saha lan kani. First tin yɛn bɔhi shɛm ka na kpe a ninsalisili ni nyɛmi a name maa nyɛla ED for short. ED ti tooi nyari ka Gulnyaŋ nim ŋɔ ka bɛ zaŋdi yu shɛŋa tiri bɛ maŋa a ni nya ka bɛ bo gadabsi m-bo binshɛŋa pa di zuɣu ka a nya ŋuna ni maŋ ka so ka bo binshɛŋa pa di zuɣu. Bee ka a ku nya yu shɛli ka di bi ŋmani Dagban yuli. But ŋɔ yi bi tabi Dagbanli, ED ti wumdi li. Why ED and who is ED? Tɔ! Kafin ka yɛn pili ni puhi bɛ ban gbuba a chana ŋɔ maa ni puhi ba pam ka puhi a maŋmaŋ pahi don yi n ti ma chance ni n gba zaa ka a ti ʒini kpe n zaŋ ni mali shɛli zaŋ wuhi salo. Tɔ! Tuuli maa ka ED maa ka n daa dii yuusira. Awayo, di daa malila saha shɛli a daa ku bɔri daa nyɛ genre ka n daa yuusira. And genre maa daa bi yila shɛli nyɛla like way back in junior high school. So before ti ti yɛn yi year 2 kpe year 3 maa mi bi piiri prefectship positions yeah. bɛn yaari. So man daa nyɛ junior prefect in shikuru. So from there maa ka di stick. So di ku chaŋ hali tulim SS daa genre maa n nyɛli. But it came to a time ka n yuun li mi ah a ku yuli sokam ku malila some kind of so like some kind of yu shɛŋa ka di nyɛ o chaŋ interview bee bo like explanation maa galisi mi so ka n decide why kaman why not because n yuli booni Idrisu n ba mini n ma ni dɔɣi ma ba zaa yu shɛli so Idrisu ni Idi la ka a yihi Idi ka n yihi okay so a ku bɔhi ma ni why Idi maa it's just simple as that n yuli m bahi. Without manager, what are the challenges ka a tooi n challenge ra a ni ka manager ka ku gbamdi maa? Like I said earlier maa, a yuli without manager ka easy n nyɛli and sometimes fans maa feeliri mi that a ni tooi ŋmɛ yila ka di na niŋ daba ayi ka a na bi yina maybe a na bi release bee that kind of new release na bi na bi binshɛɣu but they feel like a bore ba which is not so because without manager maa To even record alone maa problem eh, is something. So after that maa a jina bahi bi audio kuma maa so she eh, visuals ŋɔ doli di nyaaŋa di gba zaa shɛli nyɛ so it takes uh, quite a lot of time okay. for you to be like to kama quite a lot of time na a to laɣim even gba ka n ti tooi naagi one bini. Okay, like very sad story of like a career n bɔŋɔ maa n tiɛha to lan yi paaya ka di bi ti yɛn baŋ ŋɔ ŋun yɛli to pam maa o bi tiri laɣiri chance okay since when ka like ka a be industry maa ni? Industry maa ŋɔ n be di puuni yuui pam because if I can quite remember n be di puuni yuugi but n first track ni yɛn ŋmɛli nyɛla 2014. Di yi nyɛ la If I I I pili yila since 2014 ŋarili bɛ eh, Wishchai mini Falana ti yɛn saɣi yɛn ti Bi ŋa yɔŋɔ nima bi ka adaichi. A yi yina ka tiba ŋɔ ka pen ʒiya no. Oh, since 2014 n bala. So so since 2014 maa a tooi produce a tooi ku n yɛli kamani how many tracks ka a tooi Tracks ŋun galisiya because if you zojiri like at least ma somewhere maybe 20 bee chen 30 Wow, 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 that's great. So I don't know, a a a a na mi release album. Album no, na mi release. EP kan daa plan ni release but still I'm still working on it. Okay, so I call album Mission of SSC ka ti bɔri ni ti yɛli biɛla but it's like di yɛltɔɣa ni tooi darigi ti about your mission. So if you could take our time, can you just give us a spotlight about SSC and SSC a ko nyɛla din ni bee because maa label n bala and bee di ʒirila artist nim pam. SSC ni kana shɛm maa, first I created it ka di ku nyɛ man own personal bini, but later man come to realize that the same area shɛli ni be maa, there are a lot of artists also there. Okay, yeah. So can decide, okay, fine, then I'll open it up ka So ti ka zaŋ ha okay. n tooi be di puuni because that the same thing happen in Zongo Youth and Zola mini binyahari maa Okay, zaa so maa. so ka bɛn create it ka so ti yoori. Yeah. Okay, we've had enough about the journey so far. Let's talk about din ʒili ti kpɛŋ ŋɔ. Before ka min i di ʒini kpɛŋ ŋɔ, maybe man pun wumdi audio bin premiere on radio. Song maa title nyɛ Ill Mind. Before ka ti bahi video maa, a ni tooi yɛli ti short concept about Ill Mind, a ni bɔri binshaɣu din ni, message shɛli din yɛn ka di ni di ilham ni daa sheegi a na shɛm ka ti mi lala yɛlli maa. So Ill Mind maa, the simple and short ku nyɛmi, you see, kama din bala kama I don't know how to explain it, but din bala sometimes kama do you kama a mi a tooi n kpahindi laa mɔli n tooi ti niŋ ka maybe ŋun gara ku niŋ a binshaɣu, example bɛ ŋun gara ku niŋ a binshaɣu ka a ku mi yaa zaɣali ŋun di gari o yɛmaŋli, amaa din at the end of the day maa bi fala yɛmaŋli to ka a ʒiya ka kama suhuyiɣisili shɛli bɛ a to, that's kind of la pressure nim maa n bala maa. Ɛhɛn, ninvuɣu so ŋun yɛn yɛla a ku tooi yɛl o labisi, o ŋmɛ a ku tooi ŋmɛ o labisi ka mi nyɛla gara la, so kama la kind of Mind maa is binyahari n bala not maa. Setting. It's not doro gba mind maa because So it's not so the well. only way to cure it maa nyɛla wula to pour whatever is in the head maa Ka zaŋ bahi. N zaŋ bahira ka niŋ free. So Wow, that is great. Like the yɛltɔɣa bee an yɛli ni di ilham yi shɛli maa is very touching. So short bin about Ill Mind ka ti naan chaŋ ti drop li ti viewer ŋun be sambani ka ka ti yɛli di yɛltɔɣa pam. So ni yɛ man ka sa ti vi yɔriba ban ʒi shɛli yaa n paala tɔŋga a kuuni baŋsim yin chɛ ka ti zaŋga a na baŋ ni di nyɛ rap ŋuna Herman Piga. I got no time for your bullshit. Motherfuckers, when they see me, then they change face. Don't mess with me because I wanna play safe. Still the king in my hood and no one can change it. I'm still on the street shit. Yeah, nigga. Okay, that is just a bit of it. Let's move on. We move. N chaŋ ti ŋmɛ music video maa ta for the first time on KFTV. Ka ti yɛn zaŋli wahi na ŋɔ maa. We'll be right back after ti yuli video maa naai. Yeah. SSC to the world, bro. Pindo made it. Edie. When I was nobody, where were you? Kami bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? Kami I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? Okay, fuck my haters. Wallahi, I'm counting my papers. I got no time for you bitches, them your latest. Enter la cash, ka paycheck, ka punchlines, ka some karpala acres. See me, I far from you haters, so some the bullshit and legends for the papers. Arziki ma, then yabu to chele them like a yina kachi chambo. Rapper who flow, mbe nyara so, awum ya nigga, mbe zoro so. Din yala rapper Then when I umpoma kablapse adwale ma ango. This is picanto, I'm lena ango. Nigga from Sunjani Zongo, Dagbanto Congo, Tenamo Kwanke, Anu Togi, Chakata Zanga. SSC to the world, bro. Okay. Punch for punch, one on one. Punch and rap, hey, bitches the track. Niggas the do fraud, nobody they care. Fuck them all, them all the brag. Boy, okoromo dia wepra. Man, umu yuru nyer so ma, umya so di nyer rap man ko kam jira tangban yab ga so kan no to kwama. San mi che, jin mi che, wu mi che, mirka che, kan ti che ka bi che. Chaba no, dole betin che, masal na pershel ma don ko ye che. Na ma pana, king of the jungle, book toto man, no TV gamble. If you try me, walaki. Nigga, you go fumble and chen come dwell ma, call me the humble. When I was nobody, where were you? I'm sick of this bullshit, nigga, fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? I'm sick of this bullshit, nigga, fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? We chillin' in the hood, motherfuckers. We cruising our Benz, motherfuckers. We trend every day, motherfuckers. You talk like you got dick in your mouth, motherfucker. We chillin' in the hood, motherfuckers. We cruising our Benz, motherfucker. We trend every day, motherfuckers. You talk like you got dick in your mouth, motherfucker. Mankasa vuyorba, banji sheleya, mpala tonga, akuna bansam, yincheka zanga, anambane dinye rapo ngona hema mpiga. I got no time for your bullshit. Motherfuckers, when they see me, them they change face. Don't mess with me because I wanna place it. So they kid in my hood and no one can change it. I'm still on the street shit. Dr. Fiza Sound. When I was nobody, where were you? I'm sick of this bullshit, nigga, fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? I'm sick of this bullshit, nigga, fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? Yeah, SSC to the world, bro. Reality. Hey, yo, manager, I see you. Hey, yo, Offset, what's up? Hey, yo, Daisy. Go for glory, bro. SSC to the world. We out. Pindo made it. Wow, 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 wow. Nice visuals kama binshaɣu kam. Di yɛn ni ninsali ku tooi paai pia. Yi yɛn yɛ binshaɣu kam on point. Mini ya ŋɔ nim ni mali taba. So ni taai 99.99 10.1 ka di ni. Di saha di ti ku nyɛ shɛli kam 100% mara maa bi gbaai ma. Everything about this song is up to standard. Classic visuals and everything about it. When my video ma before ka tina yɛ the concert. So Rashid Vibes Mbale. Rashid Vibes. Yeah, komi ole nyela a student of TMP okay, Academy. Okay, okay, yeah. Okay. Didn't tell because video man nyele mbenye something like kama ni mi shab kama akaba no no and nyele kama something but I pay no ishe no wa. Doubt can visuals ma min bin shakam ne chen sham ma land shep to no nyele. Okay, ilma yina. Cost involved ne anda na sham arrange motor barwa ka wo ro via ganda. How do you manage to be kama challenges then jera ka la an le yet ka tinya? No ko ye le sham ya challenges man that guys yeah, but yeah. God being so good, man, we overcome all of them. Okay, wrap up about Ayenye Illmind Shepolo on social media platforms. So right now, ma Illmind akubora What do you call it, all the social media bini maa platforms maa zuɣu a ni tooi nyɛli. Di be YouTube. YouTube maa a chaŋ di ku nyɛla name maa nyɛla Am Idi. A ku niŋla I ka niŋ AM ka zaŋ Idi pahi di zuɣu, a search li, page maa ni yina ka a dee a kpe nimaani. Illmind beni ka n tooi mɛli ka lee kpaŋ maa ka a download ka subscribe, please, ka comment tima. Okay. Yeah. What about Audiomack? Audiomack gba, di audio maa gba beni maa, di gba zaa the same way maa n ku nyɛli. All music platforms maa mi a ku chaŋ Am Idi, Am Idi maa n ku nyɛli. Okay, Illmind is here. Ti pun deedina ti nya how the concept is dope and everything. What should we expect next about it? Like about a bini, because the yina ti need a promo and maybe din yɛn chaŋ paai shɛm ka ti naan nyɛ better things, because di ku nyɛ artist kam bee yili yindi kam o yɛrimi ni o ni niŋ shɛli zuŋɔ maa sɔhila dini maa zuŋɔ dini maa viɛliga. Yeah. Lala n nyɛli. So Illmind maa di ku nyɛmi n ku na plans na ku nyɛla for now maa ni n push li to n yaɣa tariga, because like we said earlier maa, without management maa things are no easy. So n ku plan mi ni n push li to n yaɣa tariga, but after that maa mi di daa niŋmi ka ninsali na n lay low for a while, but right now maa wa ti mali shili kana. So immediately Illmind maa n dee ku dee n chaŋ n paai ti n bɔri shɛm maa, ti lan promise fans maa ni ti lan drop bala another one yaha. So far as hip hop is concerned, your links or relationship with Dagbang Empire, because n yaa yɛn ni Dagbang ti ni niŋ wula, if di nyɛ ni mi Dagbang shɛli, that is Dagbang Sani bee Dagbang Empire, what is the relationship with hali min wum amin o yila ka ira postiri video nim ni din yina ka yɛli ni wula wula ti bi lan baŋ din kpalim shɛli? So like zaŋ kana la question ŋɔ maa din polo ŋuna, ŋun kam tabi ma bee ŋun kam ku mi ma viɛnyɛla mi ka n mi Dagbaŋ Empire lana ti nyɛla ŋɔ. Okay, wula bɛ nyɛ ŋɔ? Kana like ti ku nyɛla like wula ka n yɛli maa, n big man n bɛ. Oh, okay, a yɛn niŋ ŋɔ maa sa. No. Fɔn doo mini doo yi ti nyɛ ŋɔ. N big man n bɛ maa. Ayo ti tahira lan yɛbila ba shɛli san ka ŋmaagi a bahi TikTok. Okay. So n big man n bɛ maa, because beginning from beginning maa zaŋ ni sani niŋda kama a ku yuli a ku nyɛ ninvuɣu so ŋun tooi follow yiri di ka wumda a nyɛri o maŋ n ni. Din ka man ni nyɛ ka yɛra. So n bo sun ku bɛ maa ka n bi niŋdi binshaɣu ka bi maani o shawara. Comparing this Illmind to the recent dropping of Timboni, so Rap King, rap ka niŋda, but it's like hip hop line, but laa ka bi gba claim ra man ni kpɛm boys will talk about competition, Makasio. No, an bɔri ni di yin mali nima di bɛ yin ku bɔm na yɛli ma. Zaŋ kpa. Ka zaŋ kpa. Never understand that question. Ma Makasio daa bɛ bahi yili shɛli ni Illmind n je ni yɛli a yɛ ŋɔ ha viɛlgari ka ti ŋmani man yɛlli. Ma ba ŋɔ ma kama yɛlli. No, like an yu nima, eh, an yu nima, like if today was like, but I mean Makasio stage, eh, forget about numbers bee ban pun follow yira ka reset is as fresh artist cinema. Eh, I believe you na to do. O bi mirina gba. Ai. You see, sometimes ma America ma I know the northern, like the northern Ghana. Most of them are, excuse me to say this, but the binshaɣu kam pun nyɛla division, like division, division maa wei maa. Oh, ma. Yaɣali yaɣali. A wahari o shɛm maa, yaɣali yaɣali maa n ku nyɛli. Ban bɔŋɔ mali bi yaɣali ka mali bi tubu. So you mean you want to say laa binyahari maa yɛli ko kani. Bi supporter career be music bi supporter ninsal maa. Like to me ma, excuse me to say o, ma ni yuun li shɛm, because no fɔ ti gba yɛli ko n tabiri ka nyuŋ polo maa ni di tabiri shɛm maa naa zuɣu ŋɔ ŋɔ di ko yɛn nyɛ ti dede n chaŋ ka competition tom be industry maa puuni, so bɛ relax ka yɛn ŋuni n suli, because a relax ka yɛn yɛn suli before ka a ti yɛn relax maa, so ŋun work na ti gara a zuɣu. So relax di bɛ n biɛni ba n ŋuna din niŋ yaɣali yaɣali maa n boyi ku niŋ na n bo n doli na, bi niriba ayi maa ku ka ti mi. So dini n nyɛ ti problem maa. Okay, aside Illmind, ti deeli before tin lab drop Illmind tag, because ti mini din na shɛm maa, Arlan bɔri ni di ŋmɛ eh ku maa maa maŋ ʒiya Illmind ni lab na ya, Idi. Ti chanimi to conclusion maa, give us something because Din nyɛ Illmind freestyle ka a ti maa maybe a ni pun rehearse li maa because you just throw a competition here that bi ti a chance to like a a match with top rapping artists or hip hop artists ban pun beni a ni see it up so just let us hear something ka di ka system maa ni m bi bɔri a yili shɛli din beni kaman ka ka maybe hali a yi a yi yɛli ni a ti yɛn chaŋ n-ti vi di yɛli yi beni ti yɛn disqualify li mi so just let's see a ni na duɣiri binshɛɣu ka niriba baŋ ni no talent beni. Ni pilli rap nobody dey zɔri mirifa Sɔŋ ma kaman duu ka mɔndi na vooi ma labisi I'm a gangster di chɛ ka n wogi n marafa We go survive you no go die a wumya afa Buɣim kpilli nyama di zo zɔri mirifa A yuli ʒɛm ma ka kpuɣi ma naba a ni baŋ ni n timsa Di bala, di bala, di bala, a ku, a ku, a ku, a ku, bɛ a bɔmi ni n gba chaŋ shɛli ka a ni. Aba. No serious. To no an wumda. Eh, a to wumda. A bɔri ni a dihi ma ʒi wuhi niriba maa. Yeah, ni ne n pa n suɣulo. Okay, Idi, eh, ti ku yɛn wrap la up with eh, Illmind maa. Di san ka a mali ni a yɛli. So, kamani di pun yɛli maa, always my doors are open yeah. to management. I want kama ban ku ninvuɣu shɛba ban ban ku niŋ serious ni ti work bi ka ti ti work. Okay. A ni shɛm maa ka lan urge fans maa ni video maa di be YouTube bi kpaŋba maa a lot of beautiful videos are there but maa mi kamani opportunities maa yi kani a wan di ba ti nyɛ ŋɔ maa ti urge ya ni yi chaŋ yi ni tooi kuri after ka di konko gba because Illmind maa nyaaŋa videos mini yili yili maŋa ku be YouTube maa ka a ni tooi lan nyɛli so n kuri suhiriya ka urge ya ni yi subscribe to n channel maa ka n watch videos maa. Okay, eh, a na bi paai a ni yɛli ni a lot of binyɛra beni maa eh, there's this song called Real Vibes. Yeah. Yeah, Real Vibes. A mini Sani n-nyɛ li. Eh, lala yila maa kpuɣi maa part maa n-ti ti ka ti ka ti nya binshɛɣu ka zaŋ li chɛbisi. Ah, okay. So, so di yɛliya, I started way back n bɔri paper, a boli ma ka di pa laɣiri yɛtɔɣa later, a wumya nigga, fear hater, ŋun ni tooi niŋ a ka bɛ ka ka di zo ni yɛra di tahira ma wumya yɛra ma wumi n yɛla ka kumda kpiɔŋla Naawuni ka m mi duumba ŋuni n chɛ ka n zaya bi guura di tahira tahira di nyɛ rap ŋɔ ŋuna man gara gara di zo ka man kana wuli fire fire nobody nobody so kani so kani a doli ba ni rap an gbani an gbani king of the jungle mahogany hogany. Abba, Abba, you see, me a chana, eh, me a chana, I just swear, ma, abu am ni bon ko vi. Okay, eh, di tara tara di nyɛ rap ŋɔ ŋuna man gara gara. Eh, ti bela Saawunjira. Yeah. Eh, like ti SSC maa puuni n daa wumya ka ti ba so ya naari eh, ka n tahira ka a tahira. Eh, din yina man ni daa nyɛli shɛm. Yeah. Eh, di daa ŋmanila eh, a kpee maa ka a yɛli ni o di tahiri maa. So you see, a yɛla issue ŋɔ maa ka a kun ku sa n daa wum li pam but niriba ni daa kpuɣili shɛm niriba perception daa bala maa. Eh, so ŋun ka a yɛli ni o di tahira di It nyɛla just paagiri. it just a flow that I give ka di kana ti taali lala yila maa so niriba pam daa tɛhila ŋun ka n yɛra which is not that. To baansi maa Serious. bɛ ni gabiri ti shɛm o ba o yɛli ni tiri yɛli ni lala n-nyɛ li. Eh, so ti gba ku yɛn zaŋmi yɛli ka lala n-nyɛ li. Okay, eh, a Okay, puhibu. Togumba. Okay. O bi mi o chaŋ ti bɔhi, niŋmi yom ti bɔhi. Ma ni dirila buɣim di ti niŋ ka niŋ nimmɔhi, a mi ŋum cham ti bɔhi, hey, cham ti bɔhi. Yɛdurigu ni lu nuni din ŋuna tiŋ ni bɔhi ka di kpi ka bɛ sɔɣili ŋuli kuli mani. N niŋdi kamba kani amaa n na gani. A bi gbubi laɣiri di lan kana n sani. He used it to you pam di zuɣu sɔla kani, hey, o bi mi o labi ti bɔhi. Niŋmi yom ti bɔhi. Okay, that's Idi for you. Eh, ti saha maa bi lan galisi. Eh, a ni zaŋ a puhibu ni nyɛ shɛli zaŋ ti viewers out there ka ti wrap up ka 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 ti ni. N puhiri suŋ ku chanila nyin host ŋɔ maa maŋ sani ni a camera crew mini their producers, producer gba zaa. So ka yiri sambani maa ni ti lan puhiri fans maa zaaha ni viewers ban be sambani polo yuuna ti. N ʒiya saha shɛli ŋɔ m paaya ka puhiri Sabonjira SAC duu maa zaaha m puhiri sokam zaa because ni yɛn boli yuya di tin mali so fine maa ku puhiri sokam baa big big shout out chani to Rasheed Vibes massive job on the videos m paɣiya pam. Yeah. SSC to the world, bro. Pindo made it. When I was nobody, where were you? Kamigba bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? Kamigba I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? Okay, fuck my haters. Wallahi, I'm counting my papers. I got no time for you bitches, them your latest. Enter la cash, ka paycheck, ka punchlines, carga some karpala acres. See me, I far from you haters, so some the bullshit and leches for the papers. Arziki ma, den yabu to chele dem leka yina kachi chambo. Rapper who flow, mben yara so, awum ya nigga, mbozoro so. Den yala rapper, den wana mpoma kablapse, I dwell in my ango. This is picanto, I'm like the ango, nigga. From Sunjani, Zongo, Dagbanto Congo, Tenamon Kwanke, Anu Togi, Chakata Zanga. SSC to the world, bro. Okay. Punch for punch, one on one. Punch and rap, hey, bitches the twerk. Niggas the do fraud, nobody they care. Fuck them all, them all the brag. Boy, ogoro mo dia wepra. Man, mbo yuru nyer so ma, umya so di nyer rap man ko ka bijira tangban ya buga so kan no to kwama. San mi che, shin mi che, wu mi che, mirka che, kan ti che ka bi che. Chaba na dole betin che, masal na parshal ma don ko ye che. Now my partner, king of the jungle. Book toto man, no TV gamble if you try me walaki. Nigga, you go fumble and chin ka dwell ma call me the humble. When I was nobody, where were you? Kamigba bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? Kamigba bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? We chillin' in the hood, motherfuckers. We cruising our Benz, motherfuckers. We trend every day, motherfuckers. You talk like you got dick in your mouth, motherfucker. We chillin' in the hood, motherfuckers. We cruising our Benz, motherfucker. We trend every day, motherfuckers. You talk like you got dick in your mouth, motherfucker. Mankasa te yoruba banji shɛli ya n paala tɔŋga a kuuni baŋsim yin chɛ ka ti zanga a nambani din nyɛ rap ŋuna hɛman piga. I got no time for your bullshit. Motherfuckers, when they see me, them they change face. Don't mess with me because I wanna place it. So that king in my hood and no one can change it. I'm still on the street shit. Dr. Fiza Sound. When I was nobody, where were you? Kamigba bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, the hell are you? When I was nobody, where were you? Kamigba bro. I'm sick of this bullshit, nigga. Fuck you, dude. Telling me what to do, who the hell are you? Yeah, SSC to the world, bro. Reality. Hey, yo, manager, I see you. Hey, yo, Offset, what's up? Hey, yo, Daisy. Go for glory, bro. SSC to the world. We out. Pindo made it.